Fis Ionawr y llynedd, gosododd y Comisiynydd gyllideb o dros 100 miliwn o bunnoedd i drosglwyddo gwasanaethau plismona yn ardal Dyfed Powys yn ystod 2019 a 2020. Dwi yma o flaen panel throsedd Heddlu Dyfed Powys a nhw yw'r rhai sydd yn craffu arna i fel Gomisiynydd, nhw sy'n sicrhau bod fi'n neud yn waith yn ddiwyd ac yn gywir. A ni wedi bod yma heddi yn rhoi o'i blaenau nhw fel panel y lefel o treth cyngor fydd unigolion yn ardal Dyfed Powys yn ei dalu. A dyna un o'r penderfyniadau mwyaf dwi'n gwneud fel Comisiynydd. A dwi'n falch iawn i bod yn medru dweud bod nhw wedi cytuno yn unfrydol i gefnogi'r cynnydd. Y cynnydd o 4.83% neu 20 pint y mis yn ychwanegol ar y treth cyngor i sicrhau bod digon o arian i gael i sicrhau gwasanaethau cryf i ardal ac i heddlu Dyfed Powys. Unwaith eto, mae gan Dyfed Powys y praesep treth gyngor isaf yng Nghymru, a'r praesep treth gyngor isaf ond 3 ledled Cymru a Lloegr ers 2012. Gweithaf nifer o heriau ariannol a gweithredol, gan gynnwys y rai a ddaeth yn sgil pandemig Covid-19, llwyddodd y swyddfa i sicrhau tanwariant o 1.792 miliwn o bunnoedd. Roedd y gyllideb gomisiynu ar gyfer 2019 a 2020 ychydig o dan 1.5 miliwn o bunnoedd. Roedd bron 600,000 o bunnoedd ohono yn cael ei ariannu gan grant y dioddefwyr gan y weinyddiaeth gyfiawnder. Mae'r graff hwn yn dangos sut y gwariwyd yr arian hwnnw. Gwneir penderfyniadau ar sut y caiff yr arian hwn i wario rhwng y Comisiynydd a'i fwrdd cynghori a'r gomisiynu, sy'n canolbwyntio ar weithgarwch craffu a dal darparwyr gwasanaeth i gyfri, gan sicrhau elw uchel o fuddsoddi. I gael rhagor o wybodaeth am hyn, ewch i'n gwefan, lle gallwch lawrlwytho adroddiad llawn y Comisiynydd Heddlu a Throseddu. I weld holl fideos un hydroddiad blynyddol ac i ddarllen adroddiad llawn y Comisiynydd, ewch i'n gwefan.